briefing iki kopi iki. Anu, Mas Anton Mas, kok dihitung lho iki. Enggak, iki mah untuk Mas Anton sing ngomong. Enggak. Karena aku pengen aja memastikan suaramu baik-baik saja, sayang. Ya tetap baik-baik saja, bidadari kok ngene kok. Iya ta, jajan sama tekan di mau. Oh, nadanya diganti. Jajan sayang, sedang ya. Mas tim RC, Mas Antum dan semuanya teman-teman tolong dibantu kakak, nanti telinganya dikondisikan ya. Ya, biar aku nanti berseluruh. Oke, aman, siap.